Bang bang. Tuan. Pumasok men? Wala. Hindi kayo friend? Yata kayo friend eh. Kiss mo na, kiss. Kalaban ko yun. Kalaban daw? Kalaban ko yun. Kakampi mo yun. Kakampi ko. Wala. Grabe. Patay! Patay naglason! Aba! Madami tayo men. Oh, okay yun. Madami po mga fans. Kahapon nabitin, isang game lang ang iba. Oo, singit na ako. Ako isang-isa lang. Dami. Mga 50 yata yung kahapon. Tingnan ano, may 2 points para mabilis. 3-2, men. Bakit? Bang bang. Swak na swak. Yung pala yung score mo. Dos yun, dos dito. Tira na Pablo. Ang laki-laki ipasok pa dito, tira sa labas. Bang bang, pasok na naman. Wala, tungkap. Nice. All! Nakabreak si tatay. Bang bang, pasok na naman. Nilagnat ka rin? Oo. Oo. Hindi lang ako makapaglaro. Kaya puro pagod ako. Ha? Puro pagod. Tutong na yon pag binaliktad. Patay na naman. Diretso na Adol! Diretso! Diretso atras! Tira dos! Bang bang, pasok! Tira! Oh, nangamuti na! Ang dalawa nag... Kaya arte Ilonggo yan. Ha? Ilonggo. Ah, Yung nakikita. ketem. Kasama mo? Sino? Sanay mo dito, dalhin mo. Dos?
Talang. Uno lang, uno. Ge! Nandun naman, siya na naman ulit. Wala pa rin. Oh, siya pa rin. Bata pa yan. Para nag-usap kayong dalawa. Busog kayo ah. Benta. Nag-text sila sa Erimin, nag-text. Umpan ko men. Fight for. Nag-usap silang dalawa, wag mong ipasok. Balingbing. Bukas meron yan men, no? Oh, mayroon din Miyerkules. Ang ganda sana laro natin kasi sa atin yung ano hanggang Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, yung Huwebes sa kanila yon, sa Biyernes. Yung 3 araw din. Mas pabor sa atin 4 na araw. Kaso wala akong pumupunta pag ganito. Oy! O, pasok. Diretso na! Nakatagilid. Counted! Natok pa diwa ako kanina. Ha? May antok pa. Wala ako sa ayos kanina eh. Antok pa. Maganda pa sa ano, ikot. Kaso wala. Kaso ayun mo. Tira tay! Patay. Pasok. All. All 6. What do you buy? Jump ko lang mainit. Ha? Ang baba. Lamang na! Tira Pablo! Uy, lalim mo! Ay, mali. Layo mo na pasa. Pasok. Shot. Rebound Pablo! Patay na naman. Dalawa. Tutok din ha. Wow, kumagat na. Pasok yung men. Dito mo. Diyan, mga 5-7 siguro yan, no? 5-7 yun. Oh. Singkang. Bang, pasok na naman. Case court. Change court na, change court. Ah, sige, magkita ka na. Angkol. Wala. Ayun o. Diretso! Tapos. Ayaw pa. Nag-uusap. Nag-uusap pa yung dalawa eh. Bukas ko na to imap. Gabi na ako dumating. Score. Mekaniko yan men. Ha? Mekaniko. Ganito yan. Wala ako. Pasa! Yay! Dipinsa, walang dipinsa. Score 1 doon, 1 lang. Ano lang. Yay! Baba na!
Pumasok na. Pablo! Sinipa kasi ni Pablo eh, kaya na-out ang bola. 10-9. Wala. 9, kami 9. 9. Isa na lang lamang. Ano na naman? Dos yun, dos. Dos. Tira idol. Kabila. Bago. Purma ka bago. Bang. Tira ulit bago. Pasok na. Offline men. Offline. Tira, bawi sa kabila. Bang. Wala talaga. Tira mo. Baba. Kabila. Good. Tira Pablo. Pasok na. Sa'yo pa rin. Balingbing. Balingbing. Klarong-klaro yung pasa. Balingbing. Aywa, nice one. Balingbing talaga to si Pablo. Binintay yung laro. Kanina pa yon. Pinor na eh. Ayaw pa rin. Hayop ka Pablo, animal. Balingbing ka. Kanina pa yan. Bang. Lakas. Dunk mo Pablo. Mabigat yung inalsa eh. Tira dul. Pasok na. Dos. Dipinsa. Kanina lahat kasi sila umiscore. Dipinsa, walang dipinsa. Rebound Pablo. Dito na, ilalim. Ilan dalawa nagagawan. Tangbang na naman. Rebound Pablo, diretso na. Oh, ilalim dalawa. Tira. Bola. Diretso mo na. Ge! Veterans. Lalim mo, libre, dalawa. Pablo, libre. Walang dipinsa. Patay kayo kay tatay. Yun, highlights. Bakit umiyak ka? Sino iniyakan mo? Inaway mo, men. Anong nangyari? Lollipop eh. Binigyan lollipop. Oh, tira Pablo. Ayaw na tumira ni Pablo. Buinazar na, bonus yun, bonus. Pablo! Huli ka, Balbon. Lagi mo sanayin yun, Mino. Ladalhin mo lagi dito. Mabilis.
Wala pang tiyan. Bata pa yan. Sa ano pa? 25 lang. Rebound, Pablo! Dalawa pa sila. Bang, pasok. Rebound, Pablo! Pablo! Diretso na, tatlo! Diretso na, Pablo! Tarantados, Pablo. Pasok. Dos yun, dos. Dalawa na lang. Pablo! Binato na ni Pablo. Dipinsa! Dipinsa! Walang dipinsa, oh. Hiwalay. Parang tayo ng kambing. Rebound, Pablo! Diretso! Kabila, no? Iniwan. Sama lang. Bola! Rebound! Bawi. May atras yun eh. Pablo! Morning! Kumala! Lumabas ang bola. Last ball. Game ball. Rebound, Pablo! Pablo! Oh, para... Wala. Rebound, Pablo! Los mo, Pablo! 3 seconds. Pablo! Laura! Naubol ng hangin ni Pablo! Hindi makayoko. Oy, last! Last ball! Isa lang! Last ball. Birthday nila ngayon! Happy birthday! Patay ka, Bachay. Happy birthday! Yun naman pala eh. Beautiful. Gay! Patay. Asawahin mo na yan! Ayan, 6. Last 6 na. Di kayo nagdipinsa! Dalawang 3. Nasa puno. O, habol nyo na. Patay, wala namang dipinsa. Ah, takbo na! Diretso! Diretso! Bang, bang. Tira bago! Oh, dos. Hindi bago, lumamin. Walang dipinsa kasi. Patay, benga. Gimbal. Pablo! Pablo! Nandun o, libre o. Dalawa. Ulit. Tira dos. Di, kumala. Walang dipinsa, walang bababa. Patay na, gimbal. Wala na. Woo! Burot. Rebound, Pablo! Pablo, rebound! Nasaan si Pablo? Pablo! Tingnan niya sa video. Puro Pablo. Ay, hayop kasi yan si Pablo, diretso. Pablo, good yan, diretso. Good yun, good. Pablo. Animal kasi yan si Pablo eh. Yung napagod na siya, hindi na tumira, pinasa na sa loob. Rebound, Pablo! Diretso! Pinasa na niya. Pablo! Bang. Tabla! Oh. Game ball. Gimbal! Ah, congratulations, Pablo. Hayop ka talaga, Pablo. Kaway ka muna dito. Nanalo pa si Pablo. Ay, naninyo ka si Pablo, kaya nawala ng... Shout out, Dol. Pablo! Si Pablo ang bida eh.